¿Es diferente? Muy diferente. ¿A poco? Ah, no, bueno, por el chile. Está delicioso. Eso con otra, aquí lo comemos de dos formas por lo general. Así o en un caldo, en un mole de olla. Yo conozco en sí un poco ácido, pero come-se bien con verdura. Ya el condimento es muy picante. Con chile piquito. Para o paladar português é um pouco picado, mas o choconosso é bom. Então, deixa o meu rei. Não, não, não lo aguantaste? Muito picante. Eu pongo uma mãozinha assim,